Kiambo tekeno kwa eno onto no kango wa Kongo jantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa kundeno mono wa ntekolo eno mbokelelo muna nkombo yevo muna zinadia madi ya masamba manga singene na imono kikilondo ya toma kuza tumbulu ila muna ndinga ya kikongo kia ngani kia kumbuta kina mfwidi mbuta iwao kikilu mono madia itoma zolango vovela kadendinga i kimvuama kiantete tukalanga kia idina vungisi didia kampasi voto mokena mamundi ngeto ya kikongo kansintete to antika emoko kieto ikulu vovesa anga vo Luisa Lwandanda munzila nyansinga mieto mu YouTube ngine na enkombo ya ndinga zeto mu Facebook ndinga zeto mu TikTok ndinga zeto mu Instagram pila mosikaka ndinga zeto ingeta Luisa twasadile kintwadi tukala bonto mika miamboato alekela kukimosi yesika menampe kukimosi ingeta iwawo madi ya masamba mpe nkoki seketa bokela ovo ina babokilele monaki mputulukezo vo publicidade monaki falansi bavovele vo publicité monaki kongo tuvutukidi tubokele ovo nkoki nkoki diaka sengita vanga nge unaye salukiaku nge unaye vyadiaku ngeye ozaidi salam esalukiaku ozolele vo mpasivo madi ya masamba kabokelo nkoki mpasi esalukiaku kiazayaka na evyadiaku diazayaka na bokela kaka madi ya masamba tumoke na mpasi voto azaya wetu fete vangila esalu kyo ingeta iwawo kikilomono madi ya masamba manga sengene na isadilanga setu yantiki moko kieto ngizidi vodi ya mbudina kuiza fete kuiza yeto akimama yeto kaka wa untela meno wa unvu yeto akimama kwa yeto ntete ngita giantikila kadi umambu tutavanga mpo yeto kemeta giangidika akipapako vodi ya mbudina kuiza mfete kuiza mono kilendi sa sweka titiko kilendi sa sweka mamambiko emana mena kwa yeto akento diamdian kimono mpedi akainkento tufutete tango dioko twakatula emwandi ngizidi pasivoto amokena sungula kwa yeto akento tomana kuza izi kuntiza mputo mpangi ya memosi wantu ikidi ekini kia kina mpe mono ya kudi muena kio mpangi ya mempe mosi wa yakala untu ikidi ekini kia kina kia mwana yakala mpangi toka kamusi Afrika kanti ke musi nti mosi kovo musi ngolo vo musi Kongo diafwa kanti nanga Senegalais kafete kalondo na mwana yakala kuntiza mputu ye ntakuza nivana moko bangiufu idi wakadi ko utakuenda yani vo wantidio wau kumbazi sengina atala kutofulu ngita leka kia kina kumbazi sengina enkento unkudidi omunzo kumaga kudidi yandivo mono muntu salanga unkento kunzoke salanga wantu ko kuna salu kina nkuiza mnosi ya dilambila ya ditudila kwa mevana meza ya didila unkento salanga kunzo yani salu kia nikako kuza kungwana muna TikTok kaka ukuza isavo wakadi ongeye mono salanga kina nkuizanga kanikutu kia dia kuvangidiko yambula mambo momuma TikTok yakala obakide TikTok okengeyo onkento aka mwene oyakala okenge TikTok yani imakasi kabakidi uvetelele kwa yakala kunambazi yetu akento Luisa ntete twa mokena yeya umosi kutomindele bavuidi ntizao ngaya bafete kutu sundanga wikutubevova munaginga umaya kala kumbazi kanti nkatu yeto kutu
tukuizanga kwetu kuna nchi zao yetu tukubasundanga koncho kwa diambu kaka diakete enzonji miakete kaka munankati konjo oyetu akento yitu kwenda ngavo elle kwa yakala kutu vana ntumpa yankaka ivai kilanga tumonanga kwetu yini yankaka vo konjo yanda bekalanga enkoto vetu akaka entsaku vetu akaka vana ntumpa yetu akento ndonga kuti yakento ivovangavo mayakala mfuluza tu pitalo kani kutu kine yakala kukivuidi yakala mfunuko munazingu kyame ndendi zinga kwame kondwa kwa yakala mayakala mfuluza tu pitalo mono madia mfuluza tu pitalo zozo mfunu ikubavwanga mfunu bena munazingu kyankento oyeto tukalanga kuna nchi zetu kuna zunga ketu kya Afrika kuna nchi zetu otupitalo votuzele ndonga emfulu mwanka tudiake mbevo sevantoto betaleka kebokela tubokela ngako kadieto mayala manche yayi mayala manchieto Luisa kututudila diake mfulu kwankatu mfulu mbevo vanantoto betaleka kewauko tuvovelanga iwao disongelevo yani mfulu zozo za tupitalo mfunu zina ombevo bafete volekelanga wau ongeye wa mwana nkento unina yakala dia kumnanzo kuzolele kunsitisako kina vomundele watuvana oluve twakalo kuntwalo ayakala yetu tumonanga vo isadisa bekutusadisanga kyongolo nkatu munzunu bekutukotanga fuasa kikilu bekutufuasanga kadio ya umose kento ya mindele ekento ya mindele kizeko keti emputu zango nanga ntsoaswa nizina okumputo kwa kumono kwa ku Brazil kalanga mo mambo kimonanga mko kina vo kwako kikufutwanga kwa wanako kimonanga ko mko ameko mo mambo yetu wano kwako kebefutwanga mambo momo kimonanga moko ovo onkento kakaveto yakalo kumbazi kimonanga moko kanti kunti zozo zikalanga kumputo zozo zikalanga vo yikufitwango wana ikwa kuno yetu akento tubakilango mavembo totimukinanga omaya kala ketu kubazitisangako kanana voko yisalo salanga kanti onkento yandi olunga ngenzo yina bebokelelanga munakimputulukezo vo gerenti munakifalanse bavovelevo gerant yinkento munankati kwanzo kani kutotukidio kusalo volueke ozevo mono mvitidi luaka wayo yawuna yinzewo kanti olueke fete pampalakana oyakala diame kikekuza dia kanti okunsiza mputu kemekalanga diaka ko yakala yandi mosi kadilambila ogwanga kutonkento wanieka vanakunda yakala kaga kitabokelela embutando andele madi ya mavidingi kwa nikala mena mnanzungu uditombolela kwako oluko kilambi diko kadi wana sewa lwadivolela kwandi uditudila kwako maza enge yeto twandombe twina luyambulange bebake fuyambi ya mindele vo tumwana yakala mundele kwani kaenda kudisompela yani mosozeo mindele mbilanka kabekadilanga katonda kadi nkento mundele kaenda baka kanti yetu andombe twatuka mpe kuna zunga kia Afrika tutomeneza yavo mambo wemediatilanga ekuma twakitukile yefu yambi yampile yoyo
wana kento ayinge kumputukikilo mono kanikuto yakala kinaya ndi kwa nidi yakako ka zinga kwa mizinga ediambu luvila kanangavo owana utabundile entulo unu owana bobo bakino bakete mwana kekala kaka wakete mpile ya inaku kola kaka kikala kwenda kode vowa nkento ombazi ubakili mpenzwani ya longo wele oyakala ombazi oyakala kutu yao be vitango vaiko munazinzo vo moni kaka vo yantikidi kwa nosalo mwani kwa nikala vo mfuene kwa mikala onduna wele kwandi ombazi ngeye sidisala ngemosi oyakala wa vetanga waendanga ile kwa kutu wa vetanga yo yakala waenda ngeo sidisala ngemosi okunti za mputo mpewana kibeto makala kongase kuna nchi zetu za Afrika vo kuna mwana mama wiza twavuanda kwetu ngato ngemosi okala mnanzwa kuye kiboba kyako ke kanti tuvo una yakala dia kuyena wole eboba mnankati kwanzo lumokena wa kunti za mputumpe kikukalanga kongase yeto kuna nti zeto vo kinavo mono kinaye muntu kobika ntetengena mokena yo mama madi ya masamba manga sengenena bosinguza kumputuke mekalanga ovaika kuto munzila otalentsuka yantsuka kani kuto muntu mosi kukumonako kanti muna minwa mieno yakala kena kwa ni mfunuko kani kina kwa media ka yakala ko owana santuka besantuka kala kwa mpenkala kanti yeno mpeka kalunina ngolo kuna sumba emalenge mama na bibokelelanga nkikutu muna kikongo lenge kwa nikaka kanti muna kimputulukezo kuto nkikutu kibokelelwa mvila kena nkumbo voizi libosivova mkento ya yingi ya kumputu ya kituka vo nua kaka bekuizanga miao nua kaka kina vo unu kiaki yeto onto no to kuma kweto kaka vo kuiza nati omambo mwamunzi la miansinga internet ya mona kwa ne mambo imwamu wa utuluti silange mfundisi luzeto za onto kekuiza wanampe landa kaka yeto mpe landa kaka tulanda nga uize yakala kena mfunuko yakala kanikenako ngeo lenda kwako votsala kwako salanga lenda kwako lenda sala utasala njimbu za kubaka kanchi muntu mfunukena kwa suva kutu kondwe njimbu kanchi wakala umuntu vanambela wa muna mpimpa ovo vumu kibulu kuiti evumwe mpasi enjimbu zazina unazao izikunata kulupitalo nkato idina vuyetwa kento kikilu zungula yatempe kuna zunga kitu kia Afrika venakwa ne kento yinampe itavanga mambo mpe mampimpita kanti oyetu twaiza kikilu kunsi za mindele yetu tusakidiko yeto tusakidi mamambi yeto tutanyokono owana makalangani itoma uvuvanga vo mwenevo enjoleno ke isimbidi ko dia matondo ke isimbidi kwaniko vo wanta ole kabeta kuizana ko vo wanta ole kebeta kuizana kwa uko bafete vamba kanti luvamba nena muna yenge owantu mpe yeto wa tukululandanga kitu mwene kotoko kitu widi kotoko kanti unu kia kilwamana kuiza kutunati na maonto no mwamunzi la miansinga kento ya yingi kuiza kaza ngomamu yakala kena mfuno kwa mfuluza tupitalo kanti ya ungolo bena muna malenge mama na makete manatulambi lange ntaki
ngolo bena muna malenge mamana inabebokelelanga muna kimputulukezo vo pepino muna kifalansa vo concombre inatulambilange nsaki kento ya ingi ya kumputu o kikalanga diaka yenchato ayakalako nani uvunini nani uluvunini yidina vo yetu akento kikiludodokolo tusoba vana vena wantu mambo ke mekondo anko kala mekalanga kanti vana venavo nkwangangu unavo nkentwa ngangu nkentwa ndwenga kani kutulubaka nene diambo luzayanga mofokolela kuna nsi enlele myamvindu unanzo misuku dilwanga owunu kiaki mpasi kikilo mono madia vana muntu onkento keta vovelavo maakala maonzo mpilamos bekalanga moni vovanga nkatu kaba onzo noko bena mpilamos vana vene mayakala mambo tempemena vana vene nampe ekento yambo tempe yina mono vana yakala keta vovelo kento ya onzo mpilamos kota mpenkota nga vovanga papa kiwa unako vonkento mmosi wavanga imbi kikento ya onzo noko konto muntu une mambo temani unampe mambi mani unaluvetelanga kilendi vovako unatuvetelanga kadi umono kwa ku Brazil kya mwene ko kizeko kinavoko aku vatadi adinkalanga owantu kikilutatuka ku Afrika kitunina ndonga ku kanti kya wilu kwameko kanti tuvotu baki di kune Europa okwa kuna satana kikilu ya mvambani ya tongo ikuwa kuna kevuandilanga so muna diambu dia kitu so muna nzimbu zozoka kazifuto wango wana izao kwa nikikilu zitoma dielongo izao kwa owana tu mwana ovo wana kebekalanga a muntu mmosiko mwana ntete utu kafite kalankento yoyakala babunda nene bautido mwana wavumbongo lufitwanga lumokena wilu vangilezo nzimbu za vuandanga kuna njoza nzimbu pasi nzimbu za wana bavangila mu mambo voba kumini vosembuta ovo wilu kala mvangila kanti kelulenda ngakaka mokenako edio diambu ditoma vondanga kwa nitongo onkento voka utidiko nlemba mi kanti bangutisa kakawana ngole ntatu ngia ntanu obaki dikale kinkita vana moko kwenda sala kwa nikwe kinkita kya wana kinakala vana moko yakala kenadi akamfunuko kita vova kovo kavena mayakalako mevanganga ikento mpase vena kanti diambo dia dingizi vovela dia yetu akento unatuvetelanga ya ditula kaka munankati unatuvetelanga omayakala kuna mbazi kwa kuntiza mputo mono nzaidi ovo kuna ntizeto volongo kelusikidi diakaku yakala ovaikisangelele kwa yankento vowenda kwa kanda diako uvo yeto kwa kumputu twasoba sambano dia kuma nana evua sambano tu viluidi di kumini voix oyakala yoveto anga kuna mbazi taunzanka ko yakala kutu kinakaendo mputu ngenkento sala wa sala landa waenda landi ontaunzanka kafo kutu kuna kaenda kubakila luzola nene onwene unete kuna mputu oluaka kwa kuna voko utidikaka mwana ntete utidi mwana nzolo yanchikidio monavo wana fito ango yanchikidio koteswa empeve zina Zambia ungempidia kolao kidi ovila kene ogwete wa ontono oyakala kavangi
vo mwene vo ndio mwana yakala kingyanga lele diaka kukanti luvambanena muna mvambaneno yambote wana makala yingi kikilu beta fwa muna kumakianki kebeta lenda mpasiza zina koyetwa kento tukuba vanganga mayakala mayingi meta nyokoka bakidikikilu ekyufuta bavetele edio jediamu mpasidi kumvanganga kumakianki onge utavanga oyakala diako unu dia yakala kantonge mpe utidi vomwana kwa yakala bamvengi mpile yo gyangala kugyangala lako idina vuyetwa kimama ilulombele kikilu mwamumvu wa mafunda mole yemaku mole ya tuteza fioti tusoba empila amvambaneno zetu kadi kivuva kovo keluvambani diakako owo konto kwa muntu ozaidi munanzwani nkyafulu vesonsanga nkyafulu venokanga konto muntu ozaidi intekwa ikuntatikanga ve ikuntatikilanga kivova kovo keluvambani kuvovambana luvambana kanti tutusoba kakempila ya mvambaneno wanamakala mpasi beta mona omwana yakala kwa mwana nke kwa yeto kegutukanga kilenda monako mono mwana amemadi ya utavangwe mpasi za mpile yo idiadi navo kita vova kovo mono yingina mambote mambi mame mpemena kanti ntete ya vanga ediambo kikilu diampile yoyo mono ya yanchikavo yavunino mwana yakala diambu nkikimvu ididi akamfunoko yamvunino diambu kakota kuteboloko diamudyanki kenda kakamono yavange zingu kyame mono mosi kemboteko tuyindulanga wouna uyakala waungina yusingakala lisongelevo yeto itutavanga omwana muntu omwana nkweto omwana nkento kwa mwana nkento kautuka oyeto mpetu utidi kani kutu kuutidi wana makalako olendi wana kubalendi guta wana makala tekolwaku nsinga kukaka bena mbazi vobe mona mambo tuku kwa yeto kwa mambo mana tuvanga idinavo ngizidi mpasi voto amokena sungula kikilu sungula kwa yeto twaiza kunsiza mindele ketunati mambo mamindele ko mindele kutukambe toma movangilanga ko yeto twaiza koto gwana ensiku myemwe yeto twatoma kuza myonata muna mavembo meto kuna nchi zetu mpe kuna zunga kitu mpe kia Afrika venampe kwa ni yekento ivanga ngoma mambikanti kia widi kwa meko onkento ovetele ele kwa yakala kuna mbazi yakala kende yani kasala enzo wana kutu emeno maonzo no makuntwala sotoka sotoka kia mwene okwa mekuwa kizeko keti yani luye halukwa nikaka watu vano luve ovo mpeve zambi keti ikindoki kibakisanga kantitu tusoba empila zetu mpasivo ombazi wane to tutakuta ovo atekolo eto kebasadi mona mpasi zinabegufu dilako kan nkyasumu yavanga kavanga kwa ndiambo kanti ongeye nkakani ongeye ngudiani yuwasala vanga emambo idinavo luto masala vonzambi ozola odiaka bosi tukuiza diaka twamokene na kaka emoko yankaka ina ikutu vana engangu ina ikutu zibula meso ina ikutu singikila nzila luto masala mvuwa mpawambote kwa yena ontono ya ingonde ya ontono yantete omvuwa mpa kikala konde soko kulukaisa mvuwa mpa wambote kwa yena ontono nkotelo yambote wa mwamu wa mafunda mole ye maku mole yeya yoyo luto masala.